ngalingayda pamdragana oibidaba nupiduna phana pamazu nupaduna phana pamazu ne mana pamdadi as dillen bigena julen biruranu pamde ya ningde dum hairo nangi nungsibado phangdingayda ne yaraktingayda maithibagi yaraktabagi chaina do khanghobana phai nungsinaruraga koigi hundo piramai jana khanghau do sopade adai chahi tare ni pama pan kuina nungsinagre atopa yengnadre relation bo mayam thamnagre hairaga ne adum launnar nungsibadadi sengna sumain sanabiganu ko mi gi thamoije sidribo kauna taba mi leine ado e yum palaga nang na salaga na puroi belaga hanai no pado nungsinamado ningjangbo phatte haiba chinda phatte haiba ne thamoi du nadi kaw ya dadi pai leibra ne adagi nu pada juneba manu pi thira bawda ne oh ma jaina lawba phangaroi ko ai go phangaroi mi gi oigare ko na ngawraga ni sada bo lai churaga mapunsi ma ko pa mem yauri ne ba aduna nusibada ma haije ya phajaba mai wa haije nusibada ne sanabi ga no haiba sanabi ga no mi ama je ngawan birangano nusibidaba pambidaba